Чан сагъ хьурай, чан сагъ хьурай. И къванерди зун къаршиламишнавай куь гьар са касдин кӀвале гьамиша берекатни хьурай, гьуьрметни. Амин. Кьисметди зун акъуднавай яргъариз, хайи чилел кӀвачин гелер тунвач за. Зи фикирар мад хъфизва яргъариз, кьве гъиливни абур кӀериз кьунвач за. Са чил я им, са варз я им, са рагъ я. Жумартвилин чин экв гузвай рикӀиз зи. КӀвал, веледар, хизан я заз са рагъ я. Хайи къулан нуьвбет жезвач рикӀиз зи. Тахьайвиляй зи ватандин къадир за рикӀин тӀусар элкъвена хьи накъвариз. Тарихвиляй экуь дуьнья дар я заз, темен гудай лезги чилин накъвадиз. Кьисметди чун авахьзавай вацӀукьиз, тухузва чун хабар такьаз яргъариз. Вахт хьайила мукьвал жедай ажалар, мад элкъвена хъфизва чун яргъариз. И шиир кӀелайла, чи вилерикай вичин лезги халкьдин дердиникай хабар авай, вичин ватандал, хайи чӀалал дамахзавай, ватанперес, инсанперес кас карагзава. Яраб ам вуж ятӀа, ша чун таниш жен. Ам язва чи ватанэгьли, чи вичин хайи багърийрихъ рикӀ кузвай, вичин чӀалал, ватандал, вичин хайи хуьрел дамахзавай чи Мисриханова Гуьлжагьан Шамсудиновна я. Мисриханова Гуьлжагьан Шамсудинан руш 1948 лагьай йисуз КӀахцугърин хуьре дидедиз хьана. Ада Кьасумхуьруьн мектебда кӀелна, гуьгъуьнлай Дербентда бухгалтервилин, Туркменияда педагогвилин мектебар акьалтӀарна, муаллимвиле кӀвалахна. Кьисметди и хизан, и инсан хизанни галаз Голландиядиз акъуднава. Чи Гуьлжагьан вахаз пуд хвани хтулар ава. Кьисметди вич яргъариз акъуднаватӀани, маса миллетрин арада яшамиш жезватӀани, ада вичин шиирар лезги чӀалал кхьиз, лап жегьил чӀавалай башламишна. Шаирдин пуд ктаб: Пуд стӀал, Кьисмет ва КӀахцугъар, кӀахцугъвияр чапдай акъатнава. И къенин мярекатни чи шаирдин пуд лагьай ктаб чапдай акъатуниз талукьарнавайди я. им гзаф шад жедай кар я. И суварин югъ вири хуьруьнвийрин, муаллимрин, аялрин патай мубарак авун патал чна гаф гузва чи школадин чӀехибуруз. Так, гьуьрметлу балаяр, мугьманар, Гуьлуьшан вах. Къенин югъ серин югъ ятӀани, ам чаз ачух шадлу югъ я. Чна ваз ассаламу алейкум лугьузва виридан патай. Квез чизва, балаяр, са сеферда мад встреча хьайи тир чи атана школада, шаз, декабрдин 3 лагьай числодиз, чи рикӀелай алатзавай туш. Къе мад сеферда чаз чи хуьруьнви, чи патав чахъ галаз санал чӀехи хьанвай вах, Гуьлжан вах, чун аялар тир санал авай тир, постоянно гьатиз къугъваз. ЧӀехи хьанвай вах хтана. А вахни куь хьтин гъвечӀи аял тир. Ну, ятӀани гъвечӀи вахтундилай ада вичин шиирар кхьизва. Къе квез аквазва и чи хуьруьн сад лагьай дишегьли, чи хуьряй акъатнавай шаир. Валентина Терешкова хьиз сад лагьай сеферда космосдиз фейи дишегьлийрикай. Гьамни чаз гьакӀ я, багьа я. Адан шиирарни квез аквазва куьне, фейи сефердани пуд СтӀал ктабдай кӀелна, муьгьуьббатдикай, кӀанивиликай, хуьруьн яшайишдикай, халкьдин яшайишдикай кхьенвай хъсан шиирарни ава, хъсан гьикаярни ава, кӀел тунвайбур аваз хьайитӀа кӀелна хъия. Къе мад сефер чаз, Гуьлжагьан вах чаз инал атанва мугьмандиз, вичин пуд лагьай ктаб, чи хуьруькай, чи жемятдикай, чи яшайишдикай, чи мулкуникай кхьенвай ктаб я. Гьамни чаз тийижирбуруз, чи несилдиз, акьалтзавай аялриз, тарих чир хьун патахъай Лезгистандин, Дагъустандин, гьакӀ чи гъвечӀи тир ватан КӀахцугърин хъсан ктаб я. Вирида ингье ктабни, буюр, ингье ихьтин ктаб я чи хуьруьн шикил алай, гзаф хъсан ктаб я, кӀелдай ихтияр авайди виридаз. ГьакӀни, Гуьлжагьан вах, квез куь сад лагьайди уьмуьрда сагъламвал гурай. Квез куь шииратда генани агалкьунар хьурай. Куьне чӀугвазвай зегьмет аквазва, патал хуьруьз кьисмет хьанватӀани, ну, гзаф, наверное, чи хуьруькай кхьизва. ГьакӀни квехъ генани еке агалкьунар хьуй, квез мубаракрай кьунвай пуд лагьай ктаб, чазни мубаракрай, чун гзаф шад я къе куьн инал мад сеферда атунал. Володя муаллим, ваз гаф. Гьуьрметлу юбилей муаллим, хъсан гафар самбар лагьана. Гьа гафар за тикрар хъийизвач. Но КӀахцугървияр ктаб заз чиз тарихдиз бахшнавай. Действительно, чи хуьруьн чилел 5 гектардив агакьна иски сурар ава. Ну, тарихдикай кхьенвай са ихьтин цӀарни чаз санани акур туш, я авазни авач, самом деле. Ихьтин фикирдиз къачурла, я хуьряй гьахьтин кас акъатнавач, я кхьинавач гилалди. Гуьлжагьан вах, сад лагьайди я кхьенвай, гьакӀ я, мубарак хьуй, агалкьунар хьуй куь гъиле кьунвай ихьтин рекье. Къуй мадни ихьтин еке ктабар кхьидай касар хьуй, чавай жедай куьмек гуз чаватӀа алакьдай чнани эмин. Гуьлжагьан Мисриханова, тӀалабда квевай и цӀийиз акъатнавай чи хуьруьн тӀвар алай КӀахцугъар ва КӀахцугъвияр тӀвар алай ктабдикай са кьве гаф рахун. КӀахцугъар ва кӀахцугъвияр. И гафар зи паталди гьикьван мана квай гафар я, даже за гафаралди зи рикӀин гьиссер лугьуз жезвач, гьакьван заз багьа я и тӀвар, КӀахцугъар ва кӀахцугъвияр. И ктабдал за са кьве йис хьана кӀвалах ийиз. Ну, заз кӀандайвал хьанач куьне, заз багъишламиша, заз гьакьван сведенияр гудай ксар жагъанач, ну, гайибуруз за генани сагъ хьурай лугьузва. Завай гьикьван алакьнатӀа, гьикьван заз материалар жагъанатӀа, гьабурукай ибаратна за кхьена. Кхьена тариф авун туш за кхьена лагьана. Заз и ктаб, куьне лагьайвал, нагагьдан хуьруькай кхьенвай са шейни авачтӀа, им бине жеда, идан гуьгъуьнал алаз белки хъсан, генани кхьидай, генани чаз чирвилер гудай инсанар и ктабдин гафар акурла, добавить хъийидай инсанар белки мад жагъин. Зун ягъазва ва за гуьзлемишни ийизва. Ахпа идан гуьгъуьна ктабдин для заметок чкани ама, закай алакь тунвай, заз чин тийизвай шейэр квевай за генани тӀалабда и ктабда кхьин, я тахьайтӀа хотя бы и школада гьарда вичиз чизвай материал кӀватӀиз тур и ктабдин арада. Белки заз мумкинвилер хьайитӀа, за гьабурни добавить хъувуна. Хьурай, виридан арада чи хуьрни хьурай. Заз хвеши жезва, заз шад жезва и хуьруькай са макъала, са хъсан кӀвалах, са акьуллу кас акъатна, жуваз акурла ван хьайила зун цаварив агакьзава. Виридан чанар сагъ хьурай. Заз куьмек гайибуруз за и ктабдин сифте кьиляй даже ихьтин зи сагъ хьурай лугьудай гафарни кхьенва. Ктабдин материалар кӀватӀиз куьмек гайи хуьруьнвияр тир Исмаилов Пирмегьамедаз, Абушерифов Малашерифаз, Габибов Гьамидуллагьдиз ва заз кӀелиз, кхьиз чирай зи рикӀ алай муаллим Расулов Жалалдин Гуьлемировичаз рикӀин сидкьидай заз сагърай, яргъи уьмуьрар хьуй лугьуз кӀанзава. И кӀахцӀурикай ина за квез са шиир кӀелин только. Зи хуьр. Им зи хуьр я, зун акъудай дуьньядиз экуь. Къацу чуьллер, михьи гьава, цавни я вили. Къени гума зав чимивал, заз гайи хуьруь. Яргъара аваз мекьи я заз гатузни чими. Хайи хуьруьн акунар са пӀипӀ я женнетдин. Тваз цӀарара кхьизва за жуван хкетрин. Девлетлу накь авай чил гузвай бегьер бул, гьар са емиш кӀулал кьуна мугьман хьанва зул. Ви кукӀушрал хам векьерив къугъвазва шагьвар. Цурукдал кьван фенва зи хуьр, кӀубан яз гьалар. Гьеле амазма буш чилер, эцигдай кӀвалер. Ширин СтӀал, Хъипер булах, векьин тӀул, кьуьгъвер. Квез генани еке хуьр хьурай, строение гьа и за тӀвар кьур чкайрихъ вирин рикӀ агакьрай. Сагърай. Гуьлжагьан вах, куьн кьисметди яргъариз акъуднаватӀани, чаз аквазва куьн лезги чӀалалди, хайи чӀалалди ачухдаказ, михьидаказ рахазвайди. Куьн чӀалаз гьуьрметзавай, чӀалан къайгъуда авай кас тирди я лугьуз чун гьич са кӀусни ягъалмиш жедач. Чавай куьн гьахьтин кас я лугьуз жеда. И кар чавай куьн дидедин лайлай, зи чӀал, чӀал паталди шиирай къалуриз жеда. Дидедин лайлай шиирда куьне икӀ лугьузва: ЧӀал чир тахьун жуван хайи, аватун я къуватдай. ЧӀал диде я, чӀал ватан я, чӀал салам я гъурбатдай. Зун дидедин манийралди твазва ширин ахвара. Дидед чӀалал ягъай лайлай къени ама зи япара. Шаирдин Зи чӀал шиир кӀелда чаз Фелемазова Бикеди. Зи чӀал. РахайтӀани чӀалал зун Голландиядин чилел, фагьумдайла гьар садун лезги чӀал къведа рикӀел. Тахсир авач гьиниз чун фейитӀани ватандай, дидедин чӀал, лезги чӀал акъатдай туш зи чандай. Ахварарни авайла, лезги сесер галукьда, гьикьван яргъал хьайитӀа, зун лезги яз амукьда. Квадардач за адетни, абурни зав гумазма, масад хьанвач валлагь зун, гьа лезги яз амазма. Баркалла. Исятда чна куь фикирдиз Дидедин чӀал мани гъизва. Тамамарда пуд лагьай классдин аялри. Зи гафарихъ. Лезги чӀалав аламат ква, зи гафари яб це, зи хва. Лезги чӀалав аламат ква, гьатун патал ви ам чанда, вун адан цӀуд кана кӀанда. Гьатун патал ви ам чанда, вун адан цӀуд кана кӀанда. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, чан зи хайи дидедин чӀал. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, чан зи хайи дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Дидедин, дидедин, дидедин чӀал. Шаирди кхьенвай чӀалариз тӀебиатдин гуьзелвал, кӀанивилин милливал, автордин ниятрин михьивал хас я. И кар якъин яз Гуьлжагьан Мисрихановади вичин шиирар тӀебиатдикай, гуьзелвиликай, уьмуьрдикай, ватандикай теснифнава. Ада кхьей шиирар кӀелзавайбуру хушдаказ кьабулзава. Абуруз вини дережадин къимет гузва. Чнани чи мектебра лезги чӀалан тарс гузвай муаллимри чи тарсара чи Гуьлжагьан вахан шиирар хуралай чириз тазва. Исятда чна куьн фикирдиз автордин са шумуд шиир гъизва. КӀахцугъ. Зи хайи хуьр, чан КӀахцугъар, куьн дагъларин сине ава. Гьи патахъ зун фейитӀани, куьн гьамиша рикӀе ава. Аял чӀавуз 10 йисаралди на багъишнай заз чи мичӀив. КӀвачи алачиз къекъведайла, ви къумбакар тир заз хъуьтуьл. Къаркъу тарар, чумал тазар, а вуч девлет-мал ава ваз. Булахдин яд, вацӀун шагьвар, къацу чӀурал билбил рахаз. Са пад дагълар, са падни вацӀ, дарман я ви михьи гьава. Мублагь жезва мадни чи хуьр, кабабрин гум гьатиз цава. Авадан хьуй мадни гзаф, КӀахцугърин хуьр, хайи ватан. Гуьрчег рушар, шад жегьилар, бахт галаз хьуй гьар са хизан. Зи чилел мугьман хьайила, зун зи чилел мугьман хьайила, алахъ заз лап фад акъатнай, мукьва-кьили зун чидайбур патал къвез са-сад акъатнай. Ричал цӀикай чай авуна, ацукьнай хъваз вахахъ галаз. Адет тирвал тӀуьнай ниси, хьран атирлу вахъ галаз. Са вил атӀуз къекъвезвай зун Самур вацӀун патарихъ, акӀ авай заз гьар са куьче цӀигел я зи камарихъ. Атайла вахт чара жедай ватандив зун мад сефер. Зайиф хьана гуьлдан хьтин, рикӀ кӀевиз кьан са дегьер. КьунатӀан рикӀ кӀевиз зи, кьаз хьанач хьи накъварзавай. Накь теменди хьиз накъвари зи кьежирна хайи чилин накьвар. КӀанзавач заз гьич къакъатиз, гьикьван хуш я ширин ватан. Къведай йисуз, кьисмет хьайтӀа, къведай йисуз, белки заз вун мадни ахкван. Синфен ахвар. Мад ахварай хъфена зун чи хуьруьз, вегьенвай за гимишдин квар зи къуьнуьз. Гьатнай рекье булахдал къайи яд гъиз, агь, зи ахвар, вуна зи кьил элкъуьрна. Фидай рекье гьалтнай зал зи дуст рушни, гьа сифте хьиз садаз сад тир чун хушни. И легьзедихъ ажеб зун магьрум тушни, агь, чан ахвар, зун зи хуьре къекъуьрна. Хкаж хьанай зун чи булахдин кьилел, Килигнай чи мектебдин багъдиз гуьзел, вири крар хтанвачтӀани зи рикӀел, заз тарс гайи муаллимар къалурна. Вахтар фена, хъфена зун хайи хуьруьз, гьа сифте хьиз хуш тир рикӀиз. Гьа куьчеда чини куь кӀвал, вири амай заз чидайвал. АкӀайла рагъ са уьтери, тухвана зун мад рекьери. Муькъуьн кьилел чка алай, са мус ятӀан вун зав рахай. Вун къаншардиз атанач мад, захъ галаз вун раханач мад. А чкадал гила масад, жуван гуьзел галаз тир шад. РикӀик пис зурзун акатна, фикирна зи вахт алатна. Дегиш хьайид абур хьана, яшарни зи 40 хьана. Хайи хакан. Зун бегьер я ви накьвадин, яргъал ятӀан мензилар чи, гунагь я вун рикӀелай фин, авадан хьуй вун, чан кӀахцугъ. Кьуд пад дагълар, юкьвани хуьр, гьана фена жегьил уьмуьр, гегьенш чуьллер, къацу чӀурар, кӀахцугъар тир, кӀахцугъар тир чкадин тӀвар. Шим квай векъи, рекьер тӀарам, вегьедай лап зирекдиз кам. Ви булахдин хъвадайла яд, акӀ жедай заз шуьрбет я дад. Гьикьван рикӀиз чими я вун, зи хайи хуьр, макан КӀахцугъ, ви рушарин, ви гадайрин дамах я вун, ватан КӀахцугъ. Диде. Азиз диде, вуна чӀагур зегьметар са чӀавузни ракъурдач за рикӀелай. ЗатӀни кӀандач заз дуьньядин девлетар, са вун кӀан я лугьузва за кӀевелай. Азиз диде, ви чинавай бережар гьар масад са рикӀин тӀал я, фикир я. Пашман кьисмет ийиз тахьай вердишар, бахт галачиз атана фей уьмуьр я. Дяведа кьве стха телеф хьанай ви, ясси кьуна партал чӀулав хьанай ви, жегьил заман чӀарар рехи хьанай ви. Азиз диде, вун рикӀелай ракъурдач, гьи патахъ зун фейитӀани гьамиша. Акъат тийиз рикӀин къене жедай вун, зун тек хьунай на датӀана агъмишна. Фикир мийир, ваз вафалу жеда зун. Чавай Гуьржагьан гзаф гьуьрмет авай, яни ярар-дустарин, мукьва-кьилийрин, вичин хизандин арада еке гьуьрмет авай кас я лугьуз жеда. Ада вичин са бязи шиирар къачуртӀа, хтулдиз, зи уьмуьрдин юлдашдиз, и шиирра ада вичи хизандихъ, хтулрихъ, вичин уьмуьрдин юлдашдихъ авай кӀанивал къалурзава. Зи уьмуьрдин юлдашдиз шиир кӀелда чаз Абдулкеримовади. Уьмуьрдин юлдашдиз. Вун зи кӀвалин вине я, валди зи кьил вине я, рухвайриз вун чешне я, вун дамах я зи. Хкажна кӀвал кьиле я, чун кьулухъ вун сифте я. Зи уьмуьрдин, зун ви кӀвалин чефте я, им уьмуьр я чи. Ви зегьметар еке я, ви дигай бере я, бериш авай лепе я, рикӀ жегьил я ви. Хтулрин вун буба я, вахъ гьуьжетун туба я, алакьунин зурба я, гаф-закон я ви. Вич Голландиядин чилел яшамиш жезватӀани, чи шаирди, чи ватанэгьлиди Дагъустандин ва гьакӀни Азербайжандин шаиррихъ галаз дуствилин алакъаяр хуьзва. Гьахълу гафар кӀелайла, мана битав, кӀалубни рандадай акъуднавайла, мад вуч баянар герек къведа къе шем шиирдиз? Квехъ хуш гафар мадни гзаф амайди заз чида, лугьузва Шихнебиева. И цӀарарилай чаз аквазва хьи, шаирдин шиирриз маса маса миллетрин, азербайжанрин, гьакӀни чи Дагъустандин шаиррини еке къимет гузвайди. Исятда чна куьн фикирдиз «Чайханада» сегьне гъизва. Югъур хьурай, Къурбан стха, заз ван хьайивал, куьн эренлердал физва, хъсан рехъ хьурай. Жезни инал алайбуруз аникай са шиир лагьайтӀа. Ам гьихьтин шаир я, шиирар талгьудайди? Ша къвезвайбур Шалбуздагъдиз мугьман жез. Гьарамдаказ туба авуна гьалалниз, вилерилай ахмиш хьана накъвар къвез. Ша мугьмандиз эренлердал, эй эллер, хпез Къурбана гун квез са агьвалат. Кафир иблис тежервал чал гьавалат, алукӀ тийирвал чал жегьеннемдин халат. Ша мугьман жез эренлердал, эй эллер. Къурбан стха рухани шаир я. Кьуьчхуьр Саид, Етим Эмин рагьметдиз фенва. Чи патай машгьур шаиррин тӀварар кьуртӀа, жедачни? Жеда, Сефербег стха, чи патара сирли шаирар: зун, Рахун Магьмуд, Кьасум Султан, Буьркьуь Рагьим ва масабур. Вирибурун тӀварар куьне кьуна, амма СтӀал Сулейманан тӀвар кьунач. Я, низ хьайитӀани шаирар лугьуз жедани? Ам фад чарайзавай са факъир кас я. Са кьве шиир туькӀуьруналди авамрин жибинрикай шаирар жедани? Ам инал алайтӀа, квевай и тегьерда рахаз жедачир Къурбан, Сулейманни зурба шаир я. Ажеб хьаначни, ингье эвелайди хьиз СтӀал Сулейманни вич чи чайханадиз атанва. Салам алейкум, юлдашар, квез хъвазвай чай нуш хьуй. Чайни нуш хьуй, вазни хьурай, Сулейман, пара хъвана буш тахьурай, Сулейман. Вунни ина авани, Къурбан? Эмир Гьамзет, заз чай чайдандай цуз. Пул гумачтӀа лагь, за ваз самовардай цада. Пул гумачиз туш, Эмир Гьамзет, за вердиш чай чайданда ава. Самовардай гай чай къведа, кьуфни кӀандачни? Эвел жуваз тамаш, Къурбан, ахпа рахух регъвез дабан. Сулейман, ви куьгьне варчахъ 100 пинедин кавар ятӀа, самовардай хъун тавун чай кесибвилин завал ятӀа? Хпеж, Къурбан, заз ви чӀалар танишбур я, къал-макъалар ятӀа, чӀурмир жуван къвалар, Сулейман ви тӀвал квал ятӀа? Сада-садан гафар гьам чура. Сада-садан гафар гьам чура. Герек, квез герек я, заз чир жеда, куьн вуч гьихьтин шаир ятӀа. Ша куьне и Эмир Гьамзадин чайханада авай самовардикай са шиир атӀуд. Тамаша, гьихьтин нур гузватӀа. Шиир туькӀуьрун патал са кӀус мажал кӀанда. Сулейманан мажал авай герек авайди туш, халис шаирди гьар сятда теснифда. Самовар а куь вилик кабур. Ша жемиртӀун вун чаз мукъвал, къваз чавай яргъаз самовар, тамиртӀун чи арада къвал. Пис фитне лаф гъа самовар, папав чай хьайла багьа тир, мегьлейризни чкӀиз атир, кесибриз чирун къадир, туш мирвет рава самовар. Ана гьикӀ хьана, хпеж Къурбан, шиирар арадал къвезвачни? Шиир теснифун патал гьевес лазим я, мажални кваз, эгер са тӀимил кьван хьайитӀани. Эцигайла ахшам-сегьер, ялгъуз хьунухь я вун зегьер, Сулейманаз чидан тегьер, фагьум кван жува самовар. Багъишламиша, къардашар, мажал квайтӀа за квез, самовар анихъ амукьрай, и чайханадикай са шиир туькӀуьрдай. Заз чида Сулейман, вахъ зурба гьунарар авалда, ам вун чи суфрадин итим туш. Ви дустар кесибар я, кесибрикай шаирар жедани? Суфра сад я, хпеж Къурбан, амма суфрадихъ ацукьайла, вири са виляй, са гъиляй кьуна кӀанда. Вун девлетлуйрин терефдар ятӀа, кесибрикай хана рахана кӀандач. Жув вине кьуна, амайбурукай зарафатар ийимир. Зарафат ийиз чидай хьиз, паталай ада авур зарафат кьабулизни чир хьана кӀанда. Багъишламиша, дуст Сулейман, са кӀус вахъиз раханатӀа гъил къачу. Ваз Аллагьди багъишрай, заз къайгъу авач. Гьар садаз вичин мез балани жеда. Югъур хьурай ваз физвай рехъ, жув гьар сана дуьздаказ яхъ, чир авуна батӀулни гьахъ, ахпа рахух. Хпеж Къурбан. Гила чна Гуьлжагьан Шамсудиновнадиз тарс гайи Жалалдин Гуьлмировичаз гаф гузва. Къуй ада чи шаирдин аял вахтар рикӀел хкана, са гъвечӀи суьгьбет авурай. Гьуьрметлу аялар ва атанвай мугьманар, къе зи уьмуьрда еке шадвал авай югъ я. Вучиз лагьайтӀа, яргъал тир 90 лагьай йисара за чи къенин, чи вахаз, шаирдиз гьа чӀавуз тарс гана и школада. Исятда а вахтундани гьа вахт садахъ гекъигайтӀа, самбар разница ава. А чӀавуз аялриз бегьем хъсан рахадай урус чӀал чизвачир. Но анжах абуруз еке зигьин авай ва абур акьван зегьмет чӀугваз алахънавай хьи, ватан рикӀ алаз хьун, хайи хуьрел рикӀ хьун, чӀехидаз, гъвечӀидаз гьуьрмет авун, и кӀвалахар абуру хъсандиз кьетӀзавай. Гьавиляй къе и юкъуз заз акьван шад хьана хьи, лап кьадар авачир кьван шад хьана, жува тарс гайи аял ихьтин еке дережадик агакьна. Къуй мадни еке агалкьунар хьурай, шадвилер хьурай, дуьньяда ислягьвал хьурай. Белки инлай кьулухъ ида тарс гузвай муаллимар ава, гьабуруни куь ацукьнавайбурукай са еке дережадик агакьна, гьабурукайни са хийирдин, са хъсан суьгьбет ийидай вахт къведа. Квез виридаз шад йикъар хьурай. Ваз генани агалкьунар хьуй, бахтлу хьуй вун. Чи хуьр аквар гьаларай на лап вини дережадиз акъудзава. Чна гайи тарсара ватан кӀан хьун паталай зегьмет чӀугур, жуван хайи хуьр кӀандай, на кӀвалахар хъсандиз кьетӀ твазвачир гьал, и ви ктабра гьабурда къейдал, аялрин рикӀелай шиирар кӀанзавайвал хъсандиз къалурзава. Ваз яргъал уьмуьр хьуй, агалкьунар хьуй, чан сагъвал хьуй. Еке агалкьунар хьуй шаиррин рекьяй. Бахтлу хьуй куьн. Нубатдин гаф гузва чна адан мукьва-кьили тир, адан багъри Пирмегьамед Шайдабековичаз. Гуьлжагьан вах, ви чан сагъ хьуй. На къедалди хуьруьн история гъиле кьун садан тарих кьилиз акъуднавай тушир. А кӀвалахал гьавалат хьанвайбурни ава. Ну, са вуч ятӀани къуват или чирвал, или инжикливал хьана, гугьулвал хьана, акъуднач. Къенлай кьулухъди гила чи чӀехи жезвай аялриз чир жеда. Хуьруьн къене чаз вуч гьавалат хьанатӀа, вуч дерди хьанатӀа, хуьруьхъ галаз хьанвай вуч чӀехи кар-кӀвалах хьанватӀа, чӀехибурун ихтилатдин са суьгьбетдин ихтилат, са дуьз кӀвалах. Хуьруьн къене чкаяр гьикьванбур авай тиртӀа, хуьруьн анал шумуд чкадал хуьр ибарат тиртӀа хьиз, абур гьи къайдада кӀватӀ хьайи тиртӀа, вуч мана-метлеб аваз санал кӀватӀ хьайи тиртӀа ихтилатбур. Гила квез секин жеда, аялар, квез куь хуьруьн тарих чир жеда хьизди. Чирвал ая. Чирвал, балаяр, женнетдай атана лугьузвайди хьизди. Чирвал къачун паталди хотя бы Китайдиз физ кьуз хьайитӀа, гьанизни фена чирвал къачуна кӀанда лугьузва. Вазни вахт Аллагьди куьмекар гуй. Ви кьилелай иесни сагъ хьуй, иесни. Гьамиша ваз квез къенин рехъ хьуй. Гьамиша куьне авунвай къенин кӀвалах и хуьруьз, школадиз, им тарих кӀвалах, им чаз гьамишалугъ, къенлай кьулухъди чаз амукьдайди. Вуч хьанатӀа, вуч арадал атанатӀа, вуч вакъиа кьиле хьанатӀа хуьруьн къене, ибур тухванва. Мад за гайи кеф гафар лугьуз, лагьанвай гафар ава, залай чӀехибуру кваз, квез тарс ганвай муаллимарни лугьуз, гьабуруни хьизди, хуьруьн чӀехибуруни. Аллагь квез куьмек хьуй, квез чан сагъ. Салам. И къенин шад мярекатдиз чи аялри кьуьл гьазурнава. Буюр, аялар. Гаф гузва чна Куьредин ярар культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Агьмедпашаеваз. Гуьлжагьан вах, чаз фадлай чизвай кас я, чун гуьруьшмиш хьана. Къе зун шад я а кардал, гила адан хуьруьхъ галазни таниш хьана. Адан хуьре яшамиш жезвай муаллимрихъ галаз, тарс гузвай мектебда аялрихъ галаз. Заз акуна хьи, и хуьре аялрихъни яратмишдай гьахьтин дережа авайди, абурухъ гьахьтин гьуьндуьр авайди. За умуд кутазва чи Гуьлжагьан вах хьтин, гьада хьиз гьабуруни чӀехи хьайила, шиирар кхьида, белки музыка туькӀуьрдай ксар жеда, ингье кьуьлер, хъсан кьуьлер ийизва, хъсан сценкаяр эцигзава. Гьабурукайни яратмишдай инсанар жеда. Чна акъудзавай ктабрикай багъишиз кӀанзава. Сифтени-сифте чна лугьун Куьредин ярар журнал акъудиз, им уже пуд лагьай йис я. Куьредин ярар журнал акъатиз лезги чӀалални, урус чӀалални и журналда материалар жезвайди, чун меслят хьанва, ам гила арабир яргъал гьукуматриз куьч жезвайди я, дурнаяр, ихьтин къушар хъфидайди хьиз хъуьтӀуьз зулуз. ГьакӀ хьайила, чна интернетдани вегьедайвал раханвайди я, журналар чна интернетдай агакьарда, масакӀа четин Интернет алакъа жедайвал инлай кьулухъди генани хъсан я, заз лап хуш я. Ахпа мад са и 22 йис тир, и Кабус-наме ктаб зи гъиле гьатна, са мус ятӀани, а ктаб жагъин тийиз къекъвез, санани жагъи, эхирни и ктаб чаз гьатна. И ктабдикай чна акъудна са шумуд экземпляр. Им 1000 йисалай вилик акъатнавай ктаб я. И ктаб са шумуд виш йисуз чи са шумуд уьлкведа муаллимри ишлемишнавайди я тарсар гун паталди инсанриз. Ина авай чӀехи пай, вуч лагьана хьайитӀа, ихтилатар, акьулдин ихтилатар я. Заз чиз и ктабдикай квезни кхьидай шиирар, шиирар кхьидайла хийир хкатда. Чахъ авазвайди я чӀехи агалкьунар авай са журналист, Гьажи Ильясов. Гьада кхьенвай «Высокие звёзды» ктабни чна багъишзава. Ам вучни къе атана къвез гьазур хьана, мумкинвал хьанач, атанач. Тажидин Мегьамедов квез виридаз чизвай кас я, фотокорреспондент хьайи «Лезги газетдин». Ада кхьенва «Дуьньядин дяве зи челегда». Лап хъсан юмористический шиирар авай ктаб я, куьн квехъ агалкьунар хьурай. Нубатдин гаф гузва чна писатель, шаир Рейсудин Набиеваз. Гьуьрметлубур, яргъал за куь фикир кьадач, за куь лугьуда, вучиз лагьайтӀа чи гьуьрметлу Гуьлжагьан вахан тӀварцӀихъ, адан кӀвалахдиз, адан уьмуьрдиз, адан яратмишунрихъ талукь ихтилатна самбар хьана. Гьам аялри, гьам муаллимри лап вичиз лазим тир къайдада кӀвалахар къейд авунва. Заз лугьуз кӀанзава, къенин мярекат, къенин мярекат, и мярекат, и вири юлдашри иштиракзавай кьахцӀугърин тарихда гьатда. Им и тарихдиз сад лагьай чин туш, им и кьвед лагьай чин жеда а тарихдиз. Акъуднавай ктабди къе, гьуьрметлу Гуьлжагьан вахан, ина тарихдихъ галаз алакъалу тӀвар ава, шиирарни ава тарихдихъ галаз, яни ишкинди лугьузва, им тарихдин сифте камар я къачунвай. И ктабда и къенин мярекатни кӀанда-кӀанз гьатдайди я, ам адан фикирдани авайди я. Заз лугьуз кӀанзава генани, тарих, гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар, чирна кӀанда. Тарихдин гележег патал еке метлеб ава. Гележегдин несил патал еке метлеб ава. За икӀ ян лугьузва, вучиз лагьайтӀа, заз и ктабдин куьмекдалди чир хьана, захъ галаз армияда хьайи рагьметлу, ну, гила зун мажбур жезва рагьметлу лугьуниз адаз, вучиз лагьайтӀа ам чи арада амач, Сефиханов Мегьамедзагьир Айвазович. И кас армияда захъ галаз хьайиди я санал. Чна санал автошколада кӀелна. Заз и ктаб мубарак хьунихъ галаз сад хьиз Гуьлжагьан вахаз лугьузва кӀанзавайди я. Къуй адан гележегда акъатдай ктабар, мадни и ктабрилай яцӀубур, и ктабрилай маналубур, и ктабрилай еке межлис къурмишдайбур хьурай. Чан сагърай, чухсагъул. Гаф гузва чна шаир, журналист Абидин Камиловаз. Чи райондин яратмишдай интеллигенциядин тӀварунихъай ва гьакӀни чи Куьредин ярар, чи Куьредин хабарар газетдин редакциядин коллективдин патай, СтӀал Сулейман бубадин сифтегьан шиирар чап авур газет я. ГьакӀ ихьтин тӀварцӀихъай къенин межлис мубарак ийиз кӀанзава. Къуй куь хуьре гьамиша жедайвал шадбур межлисар хьуй, мехъерар хьуй. Жуван тарих чира, гьелбетда, им гьар садан ферз я хиве авай. Чи тарих квахьнава гзаф. Гьа авай шейэр кьванни, чна къвезмайбур кьванни гележег несил агакьарун патахъай зегьмет чӀугуна кӀанда. И жигьетдай заз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава Гуьлжагьан вахаз ва гьадан далу тир юлдаш Темирхан стхадиз. Эгер гьадан патани Измаил авачиртӀа, и кӀвалахар жедай туш. Гьам поэзиядани, и жигьетдай хьайитӀани, арадавилни гьуьрмет, гьуьрмет-хатур аваз, инал кьулухъни яшамиш хьуй, бахтлу хьуй. Ахпа инал межлисни заз бегенмиш хьана, кьулан инал гъвечӀи аялриз чеб тухузвай гьабурун алакьунар авазва. Ахпа заз мумкинвиликай менфят къачуналди са ктабни багъишиз кӀанзава Гуьлжагьан вахаз. Ктабар чна самбар лагьана, кат-калтугъ хьана, ам гьатна чна и ктаб, вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулейман бубадин музей цӀаяр хьана гьихьтин, адал алацуз кӀвалах хьана чи халкьдин рикӀе къарсурна, гьадакай акъатай и Лезги газетдиз, чи район газетдиз, гьакӀни шаирри кхьенвай шиирар, и макъалаяр, шикилар галаз са ихьтин ктаб гьазурзава чна, яни тамамвилел куьтягь хьанвай тушни, са вуч ятӀани хъийида, ятӀани квез тамам жеда. Нубатдин гаф гузва чна жегьил шаир Амар Казихановаз. Къе зун пара шад я, яргъал рекьерай и вичин хуьруьз хтана ихьтин мярекат къурмишнавай Гуьлжагьан халудиз, вичиз атанвай мугьманриз, инал хтанвай вичин чан сагъ хьуй ва акъуднавай цӀийи ктабни мубаракрай. И заз ихьтин са шиирни кӀелиз кӀанзава, жув кхьенва. Зун яргъа аватӀани, рикӀ ватанда ава. Заз гъурбатда жагъидач гьич кьарай чара. Чун лекьер я лув гудай цаварал зурба, акъваздайди тахьурай лезгидин хура. КӀантӀа хьурай зун хуьре, кӀантӀа хьуй патал. Гьамишанда жеда зун зи халкьдин патал. КӀантӀа хьурай зун мукьуф, кӀантӀа хьуй яргъал. Маса гудач садрани за дидедин чӀал. Багьа я заз рикӀивай гьар маса булах, цуькведивди битмиш хьай гатфарин яйлах. Хуьрерални дагъларал, бубайрал даях, лезги чилел зи халкьдал ийизва дамах. Чан сагъ. Лезгистандин эллерилай, гъил къачузвай рикӀерилай, зи дидедин вилерилай гьич садрани нагъв тефирай. Лезгистандин эллерилай, гъил къачузвай рикӀерилай, зи дидедин вилерилай гьич садрани нагъв тефирай. КӀан я ватан диде хьиз заз, гьамишанда рикӀе аваз, гьар жегьилдин къене къугъваз. КӀан я ватан сакӀан я заз, кӀан я ватан диде хьиз заз, гьамишанда рикӀе аваз, гьар жегьилдин къене къугъваз. КӀан я ватан сакӀан я заз, чанда гьатна мекьи аяз, ватандивай хьана яргъаз, сефил жемир аман акъваз, акъатда зун са кьил чӀугваз. Чанда гьатна мекьи аяз, ватандивай хьана яргъаз, сефил жемир аман акъваз, акъатда зун са кьил чӀугваз, акъатда зун са кьил чӀугваз. Чи мярекатдин эхир жезва. Эхир жезва лагьайла, чна чи мярекат акьалтӀарзава. Заз и бажарагъ авай шаирдиз шииратдин виридалайни вини кукӀушрал акъатдай, дережадин вини кукӀушрал акъатдай йикъар акун тӀалабзава. Къуй Гуьлжагьан вах, вахчандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьурай. И мярекат заз за квез багъишай шиирдин са бендиналди акьалтӀариз кӀанзава. ЧӀалар я куь гьикьван ширин, илгьам хьуй куь мадни дерин. Куьн хайидаз хьуй аферин, Шамсудинан руш Гуьлжагьан. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье къенин шад мярекат акьалтӀарна. Чна къенин мярекатдин тахсиркардивай, къенин чи мугьмандивай, яргъал тир Голландиядай хтанвай чи Гуьлжагьан вахавай къенин мярекатдикай вичин гьиссер ачухарун тӀалабзава. Сагърай лугьуз кӀанзава виридаз и мярекат авур. За дуьз лагьайтӀа, гуьзлемишнавай тушир икьван гурлу мярекат ийида лагьана. Жуван хайи школада, жуван хайи хуьре зун лап хъсандиз къаршиламишна. Сагърай жуван хуьруьнвияр. Амма мугьманарни за зи патай виридаз сагъ хьурай лугьузва, чухсагъул квез. Куь вахтни гьайиф татана, зун паталди райондин чӀехи къулурал алай инсанарни атана, и мярекатда захъ галаз шадвал авуна, иштиракна. Виридаз чухсагъул, чанар сагърай, и хуьре, и школада ихьтин мярекатар генани екебур хьурай, и мукьвал-мукьвални хьурай. Гуьлжагьан вах, и къенин мярекат бахшнавай тир куь эхиримжи акъатнавай ктабдиз, куьне ам накь типографиядай къахчунвайди я, и кардикай хуьруьнвийриз хабар хьана, тади гьалда ихьтин еке зурба мярекат тешкилна. Куьн вири жанрра кӀвалахзавай автор яз, за чиз, куьн идал акъваздач, вилик мад месэлаяр квай, фикирар ава, гьабурни чаз ачухна кӀанзава. Вахт виридалайни хъсан духтур я, доктор я. Вахтуни къалурда завай мад вуч алакьдатӀа. За икӀ ийида лагьана хиве кьазвач, зун алахъда генани гзаф ийиз. Аллагьди сагъвал гайитӀа, гьар йиса, гьар кьвед-пуд йисалай за зи фикирар, зи кьилиз атай шейэр кхьиз, залай гуьгъуьниз са шей амукьдайвал алахъда, акъудиз алахъда. Килигин ман гила, вахтуни къалурда вири. Аллагьди къуватар гуй квез, сагъвал гуй. Чанар сагърай.